Banto lagi unod maayo tas pagbira na ko. Ayun na yun oh. Ayun. Ayun palaka. Huli na guys. Birha, huli. Huli guys. Buti pa yung palaka guys na huli kaysa dalag. Isda yung mahuli namin guys. Yan legit to guys ha. Hindi yan ano. Laki-laki guys. Hindi yan nilagay. Oh, ang laki. Bullfrog guys. Bullfrog. Ayan oh. Hindi na isda yung hinuli namin. Tara. Ipakita pa. Guys oh. Guniti ng nylon. Preo. Preo. Hindi na isda yung huli namin preo. Palaka na. Palaka preo.